Mwancho muligere Lugosi voice. How are you? Good morning, good afternoon, good evening. Depending on the time you're watching this story. Yeah, nafikiria uko in between the time frames ya morning, afternoon ama evening. Yeah. Nchema kana tinkuru kuli nande na irane somo chibo na Florence sengenche okore follow up ase to ikere project yo kumagachira enyomba. Rero natarire gocha senkeiga eliko batebinga itu ikeire nabo igo Florence nare iga nerara tutenga sofanga kiaro chi project iga eko genda bia mono sibali ba to ikirangya sengenche bo kugenda project iga ani mata stu atigeire oyo koligere libono ni mata ngaya sana bakumukuna elio tokole project iga yomongna twabekira mabati buna moroche isko nyomba ya wamiru ya gocha bono toikira stota bwati mirangu tidirisha inye mirangu ene I'm told mirangu ya 3500 to 4000 iwono toisikobekira the higher side ya 4000 yogesa ku yobweli chia bedroom ibere that is 4 times 4 that is 16000 because mirangu ibere that is 8000 plus 8000 ibere 16k dirisha ya mobile day I'm told is 2000 to 3000 in between there. So to discover higher side, that is 3k times 4, that is 12,000. Meaning 16 plus 12,000 iyokoba 28,000. Monta isiko totomera 28,000 echimo igata nga magnet genda kore mirango iyo nechi dirisha icho nitashukuru sana 28,000. Monta ntomere igango cha mambimbe kechidirisha chiri nande ngote ngambye mono aso ntomere chidirisha ondora tanga magnet beke flow yo mongino yo naboko ngakire simtore tukwana igoro flow ebonde totebye asaiga torenga kitora beke flow but please I'm pleading for number 1 chidirisha icho nemirango ondora to konye tubekira umongina Florence aso nyomba anganye korogora hali aso gochaga because nyomba igane wiki ya moya metu ese kore wiki ga nkwirore ruere ko korwoma no ingura to isko lengere linga ondate benga tumobekere ceiling ya itakuwa vizuri sana ceiling ile nkaiga nyombebe complete na Mungu atatubariki Mongina Florence biyole biyande toirane nande ka kingoya nelimbiya mana nasa itono miya tokona komera nelimbiya mana era tu anchitekera rituko wande tutarachaga asisa ya gotebana nonya mwanya abantu bali wegenwa era na mwegenwa njeni naro choko bako kwanya sai kare ni chindu akichaya nchifuna ndege na kamenyire isiko nari kurara isiko bakamambya abantu bagwitanchiraria ataga kya abantu bakurara ni tutokurara nyumba mbari ko cha sende bandige bamburi ko senaki aya kara mangana giteweke kanisa chinga kiche narengo mururi mono nari kunyara gutara mlango tarege nagasugamira maguru amaboko iga namenya gutara iga nari kwenda kanisa ngatuma abandi kanisa karabaisha bakaimuke kanisa mbaga kana bangina banyorete senkurara bakamya batabantu tobwate je muki ebita bitatu tokurara oko igore kitangani gya kabere pakomenya chagwika nyumba era kurara isiko baiga nkabate birende na injinaro riroko bako kwanya sana chindo akichaye angitireto mwana uri mwarotira ari ngo ikara simuri butambi nari arengo mukabwate imyaka 10 nabo to ari kurara avo arwete nyumba ere sima mu mwaba barenge nese agacha bakateba maba njito kurara naye gutangirize no nyaruke guchikorwa nere gacho yama karara kurwana yo ndikurwa bakambika gati nabo twamenya taigo ngo ikansa sta chinsa chama sabo na engani nere yari gweta iga yarenga muna yeru umitene avokato nere yarenga matari ya etaiga erinde yatene no karatene no na manyansa sta na saba na karusaba ande ngo ikachinsa kyanda tari sa ensa na bwate go sechisimi na rero chibwate chinso kurigiri na rero ne simi kubeke alamu chawe chinsa kyanda na saba igabona nyasa itu na baramu na itu nande tenkantagite abantu banyasa mama yana itu na banyasa barwete igoro ekyagara nonya kwitera soma kongwane kwitera abantu bensi bakwira ni nyasa mbiyamano batebanga ayeno yo nyasa esingwita bagatana ga kyumungi na ayeno yo nyasa
nyasaye gwetana na makongo cia na nyorete para bagoteba no nyasaye muri na nyasaye nande nabere igo abantu bensi piegende nande rigereri nyasaye iguru nero kuru nero gusesenia kende ngiyo turanyore kuru asama bakaito tatigabiru ase nyasaye njengo nakwiraniria ase nyasaye nambiya mono n'abana aba bane nyasaye bangeire nyasaye bangeire tinabamanyite ngende kubarigia nyasaye agende kubasesenia kubaigurira chinchira na bensi pia bakurua nyasaye agende kubasesenia na kubamentera mwinyora amang'ana ayubu buna uretu byonsi pi nyasaye karare merati nyasaye gakorataki igamumenterete mara kabiri igo mubase kuonde taru na bwe murungania gusarora ne byabwate tizi mbisa ine nanda kubagana yaya kirio bwatege kaye karwe nyasaye era agoteburu no moyo gugwoncha tobeterigu na toichanigwa nyasaye tatagitio yogobeterigu so yogoichanigwa na tatagiti twe murungani yaya nyasaye ito nyasaye ntiagara nche tarana murungani tina kane tugulande ngatiga igo nche tindi gusaba kende kurwese nyasaye na ingeke iga yaya tindi gusaba lakini nyasaye bieka naro nyigorere chinchira gwetera sabantu ba nyasaye abantu ba nyasaye twaro mukia chenga kitwa ikire necho mwerio nchenguira nirimbi jamono ase mari mwenye chanderete ocha iga na abana abaiga nabarabugendera ko basabera ko basesenia naino nari moranyare gosesenigwa etagoteba na tusesanie nari murabona pa petira eri tanganisa tobungo nana goteba na ringana ryo mwere neri abanchani mwanchane ino ase inwe morana mabebe mwabera nebibye ino ase inwe mubugera ni kigurube cye ino muri gwakana na mabasa amabego sokurama ribaga ryayo musesanie nakimwarangere tukumonya waro mwando bwo gosesenigwa no nerikire no yorike tigwancho bugimena korama tukama ya sense atangoro memerwa yendo kwana mabe nebikoba bya yembi kwano boroke ubungainererie arigo morembe nakoyo tunyo na mono amaiso manane garigerete abanya no burunge na mataya ko igo gusaba kwabo amina by the way mongina by the nagatayete na namu basukana bwe paranyorete eka make sure ngabono ta kunyara gutara nabo igo magoka etari kunyara kubwata none wheelchair nabwate wheelchair magoka netari kwezi ta kunyara kubwata wheelchair nabo igo tabwate muntu oranya kumusukuma ono that is why akogata nseiga utarega lakini na minute ngaki aso ngobwae nyasaye nabaga nitiabe bo nande tari kulalamika mono asa tole na senyombe itu agachire ase chinguruchia inu marimo gotoligereria nyombe umongina asabete nga akonywe nyumba mongina toro nyasaye wanjire nyasaye numi yakera ritukere togenda komotogi kurubono gwikakare na kare na kunumambye je bari koro kaba kamera kwa babona nesiko ne bya nyasaye nyasaye wanjire bono ngoche kurure inyombe elia oche yabe chikoni na bautaimi at least yabe chikoni na wene mwana ko utari to agatumira makara bono rochirendera ro tindi gutara mo nondanyora makara nare ko enda sabantu banyasaye banga makara toje gutumia bono chichiro chiri nare ko nyora makara tinda ikororo bona ekagera gachikubeka maiga isikari ogendo bungie ubiga oroseri ndagira twari bono toro chenyombe nengarake toro sitting room nera bedroom yago ndi nabonya sara igore nchirambe kne biro babageni bane bagocha banje baikara amen sana bagwancho ibirogo bituki sada gochi gotiga ngatobeke mirango birogo misto mirango ekoera nandi birogo biro mingane mula mwaro mingana bageni bari baruma masimba rugoro na inu mambi mogasoa igona nyasao ito ere na watu wanjikera rituko bono ngakioro chenyombe nyombe nje nago kire ningo kire nero ega kinya sai gore chinchira nande mirango eto keni chitirise bekwe na byonsi ga kito gosoma kurwese merengani gototebi naki ngachiero cy'abantu abanyaburunge nyasago ico richiero cy'abanya no burunge amen bono bono nabarabuo nyasaga endera kobamenta na kobaseseni na kobamentera kabisa muna nagotena karubichire bigateire biganyeire naino nabimuraigwe nakiriba nitio korerwe na ekorero yo mino boigo na nyasaba mentere abaigaterere na barabuo ebituma nara no begete skali kunyako kubeka bone bituma mbiri kwandeterete bona na butebi umwana atauri umuturiro yo muiga sengicho yebese taiye kogende tinga esango yetinga ngo kwande bona nirinda koreki baire tinga turagire
nturi bono nturi kuna gwechanda nchara na twingate ya nyoni kinyini cyo kino banko genda na nyoro zatiga na genda te mugunga igoro kanyore chiro ya rwetere para egipigipiga asa kabura ngo itangatara ningo chagwita se bya simate ni kinyanya tinyore ti bya siro bina nyorete andi bono jinsa chamara bako nura aron kanyore pigipigi kanko be pare na ikanyomba asambiri cyabuto bona karo wikabona sa ngikuri ne gari uko bono pigipigi gonko bakurwa paka nachi kurina mashauri nari nabona ngo ikamugunga nande murago bana ngo cyare bakunki stage ime bandigiriye pigipigi bambika na yande tabaka isikuri yanega okay mwacho muligereri bona na gotebia nyombe bwate mirango ene murango yamo ne chiribu 3500 gwika chiribunye ono tiga tobekira on the higher side chiribunye mirango ene ye kuira 16000 mwe tirise yamo chiribu bere na 500 gwika chiribu 3 bono tobekira the higher side ni 3000 times 4 that is 12 16 plus 12000 in 28 ondora tayanga magnite nche chibase chiga 28 na bongo gotomera elio nyare kubekira mu yemirango ne chidirisha mongina batanga saya goseseni ondora tenga tingangore mirango ibere at least rasieka kana ga ne chidirisha chiga chiro chichirenya yurabe 8 plus 12 right 8 plus 12 chirabe 20 ndara tenga 20 magnite orasieka chidirisha chirinya ne mirango ibere ondora tenga 20000 magnite krasieka chibirara swaira ime because wiki igawe kwera nyombe nko mwere elia kabere because mbona yao meturi tangani na mbona tera kamuka buya wiki ege kwera konyora yao mire eiro lirubono ko mubuya elie kamuke bona sai gabe buya then ondora tem magnite gato beke ceiling nyombe it's not much chinde gange 40 chire irange chiri bubere chiri busato then tomaka urano na machambe na watukura na machambe tobeke iguru osine vanilita ndiko ondora the magnite bona onye is not fair na patokura na ne ceiling tobeke because iga ichiraenda chibail chiriange ibere itago imemaliza hii nyumba ni nyumba ya room 3 so I know God is going to bless you but let's start turachakira tu mirango na chidirisha litokole kurwa saya ngobaro kinde nyombe bunere director yanengu etere round ebaro kinyombe igabunere na mukuri na titali tukulitangania kara ya erete video iri tangana batoko nyetia gocha igatokore alafu oyo riska gane tokoro mungno iga tokore story togende yasani baguseni mungna ndo okora kinenturwa nando jinando nyindi ono ndare kweru nanjwa tere chinyasi igoro cheke busenga korte nande tije kuna butago keto busuku ariko nyurundi nande nera nachwa tere chinyasi chigiga imena isiko kose nanjwa tere ime isiko bana ko mane sike le yare ko babu yake kore tindiko betikanye nako bitereri nyasa kwigura chinchere chichonsi naro gukuna abantu bayo nde tayo oranyare gukora atarange imana mana nabunago teno nde tayo daso atarange nyatata igokora maya inde motori we ko bense yiga yembe tuchandirane tubugurira nintu ase intwe ebyo bwate bika tobasa kwego meria nyasa tanje tapa ego merigo saba ngiti ya nyako tebana oyo naro muntu kube binte binde kurasemera ngani komine mosini naina naro muntu kube binte binge nara komentera ni kwe binge wetanye naro yondo romo go tari kurwera ko gendera koremerwa muntu okoruno moyo bogo no bwanja nase senigwe nano yo kurwa maje yerango nera nae bwa maje yerango kurendo yo muntu kwiga gerenda gira so ngiti gakuragereri guna abantu no kurendo yoko yonia ago sesenigwa igobona ga kio okoni no ko nyoro ya chandi to mokonyi nando nyoro yo mokonyi nande tobunga kya amurandi ikomine mo kumunga kamuni bene tiri ndagire yino nyanja ngumbu nyuma ya matuka mange no yanyore atana nere byo bwato abantu batano batatu gose batano babere kya tumanyitia amabago chikonyorense twaikirikinga kicho mwari cyemicando na marwire tigako na kolera amarwira baba ningo tebana marwire na cyatari ko bwena kacinga kicho mwari na raya ikire akara ko igure bo beka marwa insonya go kunyara saba ose saba ari asora ire rangeri nyasaye byonsi pi torike kurwa somana no ito nyasaye ito na Yesu Kristo tumena na romo bori bo bugima weito oguchakota bori kurwense yo bugima aba mito nyasaye ka barangeri mo irana magega mo suka magega nyasaye tatagityo omuntu mworo nyasaye kwa ire gasyo gokora gendra gokora no nyana bakora rigendra bakora ryo nyano barandi gendra korandia
ngigonya no kurua gendera kurua erinde nyasaye na bako guseseni na ndago turi n'abantu bawe kyaroro cha yubu igare kurwe bingwasoma mbya kero umwana oteba nandi umwana onde nara ukaramite nyasaye okumurama nyasaye ne karata gukora ebibe igo twamuramire nyasaye igatunyare gusabera ebibe byeito tusabera n'abana baito bensipi tari oyo oribwo obweka none cyama tekirasore basabera ni nyono mu biso musabera ni mnatagotena timuragereje ababisaba ni mubaseseni naho bako bacanda mubaragereje ase bakorera rera ase bako bagogeta ni mugoke muri kwerutse egesiomba mutigari bagasoma nene cyane rikire egesiomba ne ikyoma nene amina nyasaga ndako baseseni na kubayigorira kinjira cyonsi naho tole mu ngina nyomba bone yemwahe because naho tole nyomba toi karanse nyomba bo next gocha toi karanse nyombe bwate emerangu ne chitirisa nabo igona tebirenga nyasaye kara gukune umuchwa tere nyombe iga imena isiko kebusengeria baide kebusengeria nyasaye nababo sen yatukole atukole kurwe budget nabatenere yo nyasaye ko seri nkole ngiwa tutatenda maku aso mongina Florence elianyare komenya ubuma bwawe bwa kawaida by then kuri musocho nare kurwa amandamana are bosongo bona tanga tingo chikonya kwanda uchiora tikanga ngetanda ara usomongina nwareka na ntoligereringa ye project ye kire safe so ko ke follow up. I know God will bless you. Bona to chikukura kurwa saiga mongina gatanga ntoliko kora atara beka masaba mongina sabato kole nyasaye tata mochanu uri iguru ya iguru mono ikaranta sekere ukyo bane na bwese karu ya enchanu no ikaranta story geretinsa oro chana iguru chonsho bane bwa ibura service kubyonsi tata tuachira sumu basoya sore natura bangani tata na banaye kwa gatoire bensi na bawo tata nyasaye kwa naye kwa bara ukabalenta igantu ntwa bamanyitaye no bamanyite tata nyasaye basesenie baigorere chinchira cyabo tata nyasaye sebagotara barusiria magone meto bitagira se chinchira tata nyasaye erindi batare obomante gisemi no bungaini bwa iguru erindi batwara obomanyi tata nyasaye to nayo gonchore myoyo yabimiya tata baramuti amaisabo barore barusi umusuntura sa maiso na chinko na myoyo yabo yonchora bemiya Nichinkoro chinkongo chirusu ba chinkoro chingia cyobo manyita tanya sai batwaro bumanyi musai itori grunayo murayi to barano koboko kwa ugwe chinguru tatanya sai ubagata se chimba bo bagitere chindo akijao ne chiburi chinkongo tatankwira nerimbi yamono nande mbi yamona sai yagogendere togotokorera nayo vie katatu tumanyite nasai itu na mwanya bantu bao bensipi aba bago twechandira nyasaye noroche nayo ukurigerira chinkoro kwa manye birangare no kugania muno gotene enkorere ngainere ruburi kurwa se Yeremia 15:2 tateke bungu kyage 10 enkorere ngainere mono koeta ni ngoraye manye munere na nchenkora nga chinkoro cha mwanya bantu na akero muntu kero gokora kwaye no kwa makokora kwa nakuri iko tata nyasaye ito bensipi tata Wansi mwanya bantu n'abanyabibe ondeta iyo muronga asobusibwaho nabarabu nabarantira asobusibwaho nyasawe ito bo babere ibe byabo bo barigererie okemurike obwanjanike bamureke tata nyasawe babariri mu basobusibwabo nitaye kimbara turiyoke bo barano koboko kwaho kira rituko nayo kurwa nayo gusesenia na byonsi bakuri tata nabarabu bamenta yo komenda tori kurusia baseseni bayicuria kayo kyo mu ikomo chenu babere ime yabo bagendera gukora ari bagokora abarisi abarandia ababanye tata nyasaye bakena bane n'abasacha n'abakungu n'abamura n'abaiseke tata bayichori muna gwatebete se yoeri ngana no muru muiko asabana ba mwanya bantu irinde bagaba mura babane n'abaiseke barote chindoto ngano muru muika asabasacha n'abakungu tata irinde banyare ko rota chindoto n'abakungu barandie tata nyasaye ahegwaikira nirionsi tata gwachakirite kuri asaba rokigo bomonene tata nyasaye ogendera ko baumuriro muiko barandi uruti boigore chinchare chingakie chiga baira ni chinkoro cyasirire ni cyera ni nyuma ni cyasyono kiro kibweni sangirya abantu babo bensi pigo cyasure tatonde tatigaro ko sirense yiga n'abana baito babere ibe byabo byonsi bagokora nyasaye tata ni atwasabira makazi ritari ya Yesu Kristo mutorito amen
Amen. Biamono. Thank you so much asante awaseni. Biamono. Nasagendere kubaseseni. Tata nero kurunero guseseni. Na marieta inari kwase kuyo bugima. Na bensi pia waninganda takobasabira tari rero ryuka. Nyasari kamarieta base kuyo bugima. Kara toguchago ikaigoro tochenga mona baro gutokoteba naki. Oyo nera twa ganyete tato ito totoririe. Tumubaka na gotera matera maya na ya musana imanu ye ngondi goraria erinde tumenya matuensia somo goko yeso turia matunda yobugima tukona gotera matera aria maya tuchigotera iguru Thank you so much. Ato merana somo goja makna itingorukwa. Bye bye.